Siz düşünün taşının, bana haber verin. Teşekkürler. Ben sana gerçek baban Mehmet'le ilgili başka şeyler de anlatacağım. Ben size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Ben misafirimizi uğurlayıp hemen geliyorum. Fuat Bey. Gonca bazı şeyleri duymaya hazır değil. Lütfen onun kafasını karıştırmayın, olur mu? Peki öz babasıyla ilgili gerçekleri öğrenmezse ona çok büyük bir haksızlık etmiş olmayacak mısınız? Merak etmeyin. Uygun zamanı bekleyeceğim. Bana hemen Toprak'la Tabiye'den bir randevu olun. Hemen hallediyorum Fuat Bey. Hayat ne kadar da garip ya. Bir anda karşına bir adam çıkıveriyor. Böyle önce projenle ilgili sana aradığın desteği vereceğim diyor. Ondan sonra da babanla ilgili sana bir şeyler anlatacağım diyor. Yani aslını astarını öğrenmeden evet deme. Bu adamı biz hiç tanımıyoruz. Gerçi ben iyi tanıyorum ama Fatma. Hadi kızlar hadi. Gelin bakayım. Hadi. Gonca kızım. Hadi gün bugün. Bundan sonra hep beraber iş yapacağız. Hadi bakalım Allah'ın izniyle çok güzel işler yapacağız. Kalk iki dönü verelim. Hadi bakayım. vallahi yapamam. Bugün oynamayacaksın da ne zaman oynayacaksın? Hadi bakayım gırtlağını döküme gari. Hadi itiraz istemiyorum. Hadi. Hadi. Yürü be. Hadi bakalım. Hadi. Hadi kızım. Gel git. Hadi Yürü. yavrum Bak hadi. onların arasına gari. İsmi ne bu oyunun? Cemilem. Cemile. Geç ve hadi bak. Bak. Ha. Ha. Sol. Evet. Ha. Sol. Ha. Öyle. Abo hemencecik de yapıverdin kız maşallah. Ha. Oo, hoppa. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlında kımıldanıver. Toprak. Gonca, neredesin sen? Buradaki ablalar bizi yemeğe çağırdı da şimdi de Cemilem diye bir oyun oynuyoruz. Birazdan da keşkek yiyeceğiz. Ondan sonra da neydi? Zıplak yiyeceğiz. Sen de gelsene. Babam da burada tek başına oturuyor. Canı sıkıldı. Güzel olur. Tahir amca da mı orada? Fatma'nı zorla getirdi vallahi. Yanınızda olmayı o kadar çok isterdim ki. Ama burada biraz işlerim var. Tamam, işin bitince ararsınız onu. Buradaki kadınlar çok güzel oynadığımı söylüyor. Umarım bir gün karşılıklı oynarız. Ben de fena değilimdir. Tamam. Bu arada sana çok güzel haberlerim var. Telefonunu bekliyorum. Tamam. Görüşürüz. Hadi Fatma anlayalım. Hadi Fatma ana. Hadi sen de kalk. Hadi. Kızım yavrum ben kalkamam. Hal mı var kızım? Hadi. Ay ben Lütfen. yapamam. O Fatma eskiden bir oyuna durdu mu koca Isparta titrerdi. Ama Zeliha sen de bir abartıyorsun ki yani. Ay ne abartacakmışım canım. Kalk da alem bir oyun görsün. Hadi nazlanma gari. Kız ben kalkamam. Keşke yemeden hiçbir şeycikler etmeyin. Sen bu bakili kaldır. Baba hadi sen kalk.
Saçmalama Gonca, yapma kızım. Yapma kızım, rezil etme beni. Yok yok. Kırma beni. Yapma. Aman kalkıver işte sen de. Sen oynayacaksın, başka çaresi yok. Hadi. Ah şöyle nazlında Ya bir jimnastik olurdu Tahir. Daha neler.